Arissol, kandida endepandan i Msye Ralph Volcere, e kandida SPPM i Msye Louis Loizeau. E parey mon'n dir, moman in arive pour zisteman anons rezilta sa eleksyon, e isi prezan kot lanons pou fer, i bann manm Komisyon Eleksyon, i osi annan zofisye eleksyon, Madanm Dora Ernesta, osi byen ki bann zofisye ki'n travay depi bomaten isi dan stasyon Anse Boileau. E i annan zisteman bann kandida, sa trwa kandida ki'n konteste sa eleksyon, osi byen ki reprezantan parti politik ki zot kandida in konteste, osi byen ki reprezantan kandida endepandan. E san tarde, mon pou envit Madanm Dora Ernesta, sef zofisye eleksyon, pour li zisteman konmans premye letap sa lanons rezilta eleksyon. Madanm Ernesta. Manm Komisyon Eleksyon, tou lezot dimoun prezan, tou protokol, OK. Tou protokol observe. Mon annan loner pour prezant Acting Chairperson of Electoral Commission, rezilta final sa vote ki'n fer pandan sa lazournen. Msye Elizabeth. Mersi. Kandida, obzervater lokal, koleg lo komisyon, mesye, madanm, manmzel, bonswar e byenveni. Toudabor, Komisyon Elektoral i remersi tou son bann partners e lezot dimoun ki'n partisip dan sa eleksyon parsyel, enkli staff biro eleksyon e bann zofisye elektoral. Nou osi oule remersye head teacher lekol Anse Boileau ki'n met son lekol a nou dispozisyon pour sa eleksyon. Nou osi felisit bann kandida pour zot korperasyon e konportman pandan kanpanny. Me plis spesyalman, nou remersye voter Anse Boileau pour zot konportman egzanpler avan e pandan eleksyon. Menm si ti annan bokou challenge pour Komisyon Elektoral prepar sa eleksyon parsyel dan zis 30 zour, nou'n kapab fer li. Nou osi note rol enportan ki bann obzervater lokal in zwe e nou apresye ki zot in partisip aktivman dan sa parkour elektoral. Menm si eleksyon i en konponan entegral en sosyete demokratik, vre demokrasi i ganny batir lo en fondasyon baze lo lalwa, laliberte sivil e respe pour lopinyon lezot e latransparans. Tanto, nou le fer en apel a kandida ki'n gannyen pour fer son travay dan latransparans, rann kont ler zot pe delivre lazistis pour zot sitwayen. Nou osi demann li pour protez drwa iniversel tou voter Anse Boileau e osi Sesel an antye. Komisyon Elektoral in fer son mye pour fer sir ki voter ti'n pare pour zot partisip dan sa eleksyon. Nou'n fer sa atraver nou bann progranm edikasyon voter e lenformasyon e osi kontribisyon lasosyete sivil. E la, nou ti a kontan dir en gro mersi nou konseye pour kominikasyon e osi tou lezot konseye ki'n travay avek nou, Komisyon Elektoral, pour prepar sa eleksyon. Aprezan, i fer mwan en gran plezir pour lo non Komisyon Elektoral pour anons rezilta sa eleksyon parsyel Lasanble Nasyonal. An premye lye, nou annan Msye Philip Michael Arissol, kandida pour Linyon Demokratik, e li in ganny 1358 vwa. 1358. Ah, sorry, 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 beg your pardon. 1231. Mon lafot, eskiz mwan. OK? E Msye Ralph Maxime Gérald Volcere, 88 vwa. Marie Louis Jean Loizeau, 39 vwa. E sa i fer en total 1358 vwa ant zot trwa. E finalman, mon ti a kontan remersi e felisit kandida ganyan, e kandida ganyan, dapre, an liny avek Lalwa Eleksyon, seksyon 38, bracket 1, bracket B, Komisyon Elektoral i deklar Msye Philip Michael Arissol konman venker sa eleksyon parsyel ki ti fer le 24 e le 25 Fevriye dan distrik Anse Boileau. Felisitasyon e mersi. Mon ti a kontan aprezan envit manm elekte pour dir de parol, silvouple. Msye Arissol. Felisitasyon. Bonswar tou dimoun ki prezan. Dabor, mon ti a kontan remersye Bondye, premye lye, e remersye Komisyon Elektoral, bann obzervater, bann dimoun ki'n vin vote, tou dimoun ki'n vin vote, bann dimoun ki'n ed mwan pandan sa kanpanny. E mon vreman fyer, mon'n reisi ranport laviktwar e mon ti a kontan dir bann dimoun Anse Boileau, Philippe Arissol in pare pour travay avek zot, pour zot, ansanm avek zot, nou pou al lwen. Se tou mon ti a kontan dir zot. Mersi. Aprezan, mon ti a kontan osi envit le de lezot kandida, Msye Ralph Volcere dabor. Ah, sorry, yeah, dabor Msye Volcere, wi. Bonswar tou dimoun. E parey Philippe, mon le remersi tou dimoun ki'n desann pour vin partisip dan sa prosesis lademokrasi. OK, i annan ki pa'n vini, mon asire zot annan zot rezon, me bann ki'n vini, zot in montre pour dir zot in pare pour vini pour egzers zot drwa sivik. Mwan, mon le swet Philippe tou de bon. E Anse Boileau dan sa dernyen edmi ti en pti pe dan labandon. La zot in ganny en zonm ki'n dir i pare pour travay pour zot. E mwan, mon donn li tou mon sipor. Mersi bokou. E nou ti a kontan osi envit Msye Louis Loizeau pour dir de mo, silvouple. Byen, mon le dir en bonswar spesyal tou dimoun prezan, tou bann dimoun dan lakour. E an premye lye, mon le dir mersi mon Kreater pour donn mwan sa kouraz. Malgre ki serten in sey kraz mwan akoz mon kondisyon lasante. Me pour mwan sa i pa en problenm. Malgre bann in anmas kalomni lo mon non, in anvoy mwan Kiba. Mersi pour zot. Petet en zour mon ava ariv Kiba. Me pli enportan ki tou aswar, mon felisit mon koleg Philippe. Felisitasyon, Philippe. Ki Bondye i beni ou, donn ou sa kouraz, akoz ou annan en latas devan ou, e ou kapab kont lo mwan. E pep Anse Boileau, tanto mon dir zot, kontinyen travay dan linite, akoz se linite ki pou anmenn progre nou distrik e nou pei. Mersi. Vwala, avek sa de trwa mo, ou kapab kont lo mwan, nou ava dir zot mersi bokou e a demen. Mersi. E parey Chairman Komisyon par enterim, Msye Elizabeth, in fer son remark lafen la, e nou osi SBC, nou pe ariv alafen nou transmisyon, me Msye Arissol ki'n ranport sa eleksyon la aswar, i pou prezan dan Lasanble, letan Lasanble i zwenn Mardi le 6 Mars, pandan en sesyon bomaten, avan ki 5 er pandan ladres Leta Lanasyon, kot Lasanble pou elekte Speaker Lasanble Nasyonal, e Msye Arissol pou osi pret serman konman manm elekte pour distrik Anse Boileau. E SBC osi in ariv alafen son transmisyon isi, in en plezir pour avek zot depi bomaten ki nou pe pas bann diferan rapor, e la kot nou an direk isi kot lekol segonder Anse Boileau pour lanons rezilta eleksyon. Mersi pour latansyon, pour pasyante avek nou, e ankor enn fwa, mersi e bonswar.